rw'ensi and everything that is going to be. Na this time nza kwongyera kwelcominga abakiri emigisha nikiri Kembo Champion thank you for coming kandi many houses mwena abari aha thank you for joining up thank you for coming and ninza kwakira Beyazid Zeddy kwambarira then we start then atugambire ekya almost eki eki yatwetera eizooba eri we nabaasa kuba yashandika kwonka okiri omutima gwe atugambire eki yatwetera how will it be tukakutambura kita ah tuzire kwambarira akagyenda rugakawa. Eky'okubanza Mukama naakora. Mukama naakora. Oba nyimuke nyimuke ningumisirize. Na this time nza kwongyera kwelcominga abakiri emigisha nikiri Kembo Champion thank you for coming kandi many houses mwena abari aha thank you for joining up thank you for coming and ninza kwakira Beyazid Zeddy zire kwambarira then we start then atugambire ekya almost eki eki yatwetera eizooba eri we nabaasa kuba yashandika kwonka okiri omutima gwe atugambire eki yatwetera how will it be tukakutambura kita ah tuzire kwambarira akagyenda rugakawa. Eky'okubanza Mukama naakora. Mukama naakora. Oba nyimuke nyimuke ningumisirize. Munonga nabakiira kandi nimbanza kusiima Ruhanga aha ebw'eshaaha egi. Eiziina eryangye ndi Beyazin ZJ Serebu wa Mbarara. Nk'oku abaingi bakumanya nainga n'abatakumanya niryo eri. Ninkora na kampuni eya Nkore Media kandi naanye ndi media personality, naanye ndi omuntu ari okukora omu media. Erizooba n'ebiro bibiri Okwamukaaga 2023, Ruhanga akanyikiriza ngu nyije omu nsi eizooba nk'eri, eizooba ry'ebiro bibiri Okwamukaaga 1900 okwo. Emyaka ti mingi nahitsya emyaka 13 eriizooba. Eky'okubanza kya byona nimbanza kubasiima mwena tinkuza kugira ngu ogu ngu ogu ngu ogu. Ninza kubasiima munonga ahabw'okukora brand eya Beaziini okuhika aha siteegi egi. Naaba ntabasiimire nimba naabarya za maani. Tukabe nitubanza twayeyanjura tumanyana twena kwonka na ninshaba ngambe ekyatureeta then n'abandi oraaze kweyanjura n'okugamba abe naamanya eki arikuza kugambaho. Eky'okubanza kya byona nk'omuntu ori omu media, am influential to the society kandi abantu abakutuforowinga ninga shi society ei turikutuuramu niyo erikutukora eki turi. Nikyo naagira ngu nimbanza kubasiima mwena ahabw'okunkora eki ndi. Ntiine kugira ngu ogu ninga ogu. Nk'oku murikureeba aha brand zoona ezi ntaireho, boona tihaine otakantahuga mukono kandi otaireho n'abo abakutureeba okwo aheeru. Tinkuza kwetooroora ebyingi nyine one on one ei mperize kukora ahari Nkore Media nibakugireeba kwonka basically niinyenda ngambe aha kigambo eki barikweta speak out nikyo twija kuronkinga eriizooba ninga niyo hururu ei twija kutongoza. Speak out ni campaign ei naimukire nkateekateeka in a way of giving back to my society, in a way of creating an impact, in a way of influencing my society naanye kugira ngu ngire itafaari eri naata aha ihanga ryaitu, nagira nti ka nyimuke ntongozeho kampeyini egi ninga shi ngitandike. Speak out omu Runyankore n'okurugayo. So kampeyini egi egyendereire ki? Kampeyini egi egyendereire kwongyera kwijutsya eminyeeto na munonga na ba serebu abari omu limelight. Ba TV presenter, abeshongozi, ba MC kubijutsya ngu ebitokooza bwonko tibirungi. Ekindi akakooko ka siriimu kakiriho kugira ngu twerwaneho tweyambe ahakuba eihanga niribaasa kuba riine bingi ebirikureeberaho ebi bariho nibareeba ba MPs beitu nitureeba ebi barikudisikasinga omu parliament Kwonka bakeebwa ngu siriimu ekiriho kandi ekiri omuriitwe na munonga. Kandi n'ebitokooza bwonka ni bimwe aha birikutureetera kukora enshobi ezi turikumanya n'ezi tutakumanya. Ahakuba ahu okunywera, say wanywa enjaga oba waakozesa chemicals, obumwe omutwe niguza out of your mind. You do something otakumanya ekikuza kurugamu. So egyo ehururu naagira nti ka ngitandike through my media platforms, Ndikukwatagana na bataahi bangye na munonga kutandikira ahari Nkore Media, nkaija naakiraho abatsigazi aba, nkaija naakiriraho abatsigazi aba Zed Fashions, naamushomeramu Kaganga Fashions na Martin Fashions na DM Swaga CEO wa Nkore Media na MJ, MJ Pro Shoots. Hamwe na na beat eira so naba discussingiraho twagira ngu nitubaasa kutandika ekintu eki nkoku naba mentioninga nibo basitamaani bakweyanjura amaziina waaba notureeba twena tukiri abatsigazi abari omu omu myaka yokuhasuringa akasente ko tikugira ngu tukiine akoku akoku investinga omu kintu ekyo kwonka nitubaasa kukozesa platforms ezi twine Na buri omwe eki arikubaasa kuba aine kutsindika ehururu egi. Ah, niho, niho ndikutandikira kugira nti, nikyo naayendera ngu press conference egi ngikore aha birthday yangye coz it creates an impact. Naaba nincerebratinga omwaka omusya nikiba nikimanyisa ngu naayongyera aha kukura, nyine kwongyera aha buvunaanizibwa, nyine kwongyera aha mugasho ogu nyine omu nsi omu. Ah, Ku nki, ku naakitandikire highlights naazigambaho kakye na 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 Kyamadiida ogu, naarepresentinga Honarebo Rwita nawe nk'omuntu. Nk'omuntu kuruga ndeeba Kyamadidi n'omuntu owaagumire naanyikiririzamu, omu maani makye gangye naamugambira ekintu naambeeraho. So naanye naamuragamu yaagira ati ogwo n'omuramwa murungi. Omuntu ondiijo na ni National Vice Chairman aba Western. Uganda MK Movement, MK Army, Omwami Balaam Barugahara Ateenyi, Dokita, ku naakimushomeiremu yaagira ati n'ekintu kirungi nakyo yaakisiima. So nawe yaagira akaabaire naaba ari aha kwonka aine emirimo mingi nk'oku murikukimanya abantu ab'amaani nibaba baine obuvunaanizibwa bwingi kwonka I hope next time naija kuba ari naitwe omu kintu eki. Naakishomeramu Purezidenti w'abeeshongozi, Kabaka Saimo, kandi nawe ari aha nimumureeba, naashomeramu nyina aha munywani wangye Miss Ankole Culture and Heritage, Miss Winnie, oku mukumureeba ku naakimugambire yaagira ati ni kirungi kandi nk'omuntu, nk'omwebembezi nk'oku ari Miss Ankole wa Culture na Heritage obuhangwa bwe nibumu nikimukwataho. Target yangye, target n'ey'okutambura Western Uganda yoona Ndikutambuza ehururu egi, twaruga aha tukaza omu mashomero, tukakora youth conventions, tukakora conferences, youth gatherings, na n'emyanya yoona ei tukushemerererwamu na munonga ba star nka ba kansara Amon bo nibahamanya ahu tukuba turi. So kugira ngu nayo ehururu nk'egyo oshange yahikayo kandi kyataasya eihanga ryaitu nyenkyakare twaba turiho tuhuriire. Omuri eki nyowe ntashiishire bwire bwingi, ninteera omuranga buri muntu weena ori okwo orikutureeba kukwatanisa naanye omu kintu eki. Nk'oku abantu aba abu naagambaho ahaiguru baashaziremu kukwatanisa naanye, naiwe KR noobaasa kutujoyininga, MC Foro, Henry owa Eight Media, naimwe mwena Great African Radio, Boona abari aha, na Joan, GMTV n'abandi boona nimubaasa kutujoyininga, Daily Monitor mwebare kwija, mubaasa kujoyininga ehururu yangye egi tukitambuze ka tusecuwaringe eihanga ryaitu. Tinkwenda kwongyeraho aho na ninshaba nyanjure abantu abu naayeta aba abahikaho abandi abandi aba bari ob'okwija harimu manager Ichabod owa Hays yaafunaho some police some issues ezamukwata. Twaba twineyo na manager Davidson na Brian nawe yafunaho some disturbances. Abandi bajwekyera nk'oku waanoreeba Honarable members abari aho boona bari notified kandi ekintu nibakimanya. Ondiijo Honarable DM Swaga nyowe nimweta Honarable niwe CEO ninga shi niwe mukama wangye akaba ari aha kwonka ki almost twena twaba tutakuba turiho yasigara arikurunninga business. Jack Bwemi nawe ari okuba ariho aha na MZK kwonka nibaza kutujoyininga bari naitwe omu kintu eki. Na ninshaba mpereze chance ntandikire ahari abo abu natandikire nabo ekintu eki. N'okugira Osman ari enyima ya camera ya nagamba ngu Ankole Media kwonka ningira nabihendera ebya Ankole Media. So na ninshaba ntandikire ahari Martin oturamusye oyeyanjure. Ogambe eki oragambeho na n'engyera ey'okusapotingamu ekintu eki omu bugufu edakiika emwe emwe. Yesu Mwambi Yazin Bantu mwena nabakiira amaziina Martin Fashions UG. Nashemererwa okuba ndi naimwe omu mwanya ogu kushanga nitucelebratinga amazaarwa ga munywani waitu Beyazin ZJ Serebu wa Mbarara. Akaija yareeta omuramwa murungi ogwizire akangambiraho kandi nanye ogu nayakiire nk'omunyeeto, nk'omwegi kandi nk'enkunzi y'eminyeeto ahabw'enshonga ei yareetsireho kugira ngu tubaase kurwanisa akakooko ka siriimu nari shi okukatandira okujanjaara okukira munonga omu minyeeto. Egyo ni credit number one ei nkuheereza Mister Beaziini. Ekintu ekyo ni kirungi actually nanye nkaba nkagamba haine project ei natandikireho bayeta Girls Relief Mission. Project egyo nkashanga eine obuzaare neya Beaziini. Oihireho kugira ngu eyangye negyenda munonga abaana b'abaishiki abakutunga ebizibu omu kushoma kwabo. Kwonka nayo egyo eya Biazini neija egijwaramu ahabw'okuba tihaine oku ora progressinge nari oku orashome wamara kurwara. So mwa Biazini ninkusiima kandi ndi enyima yaawe nituteekwa kukushemba eki oriyo nokora kureba ngu twatumbura Western yaitu twarwanisa obu oburwaire bukubaasa kuteera enyima bukakingira entunguka omu byanga byaitu. Mbwenu ahabw'ebyo ebigambo bikye, nyikirize akazindaaro nkahandiika ova owa munywani wangye owa aha rubaju rwangye abaase kugira ngu eki yaayongyeraho. Mwebare. Abantu mwena abari aha twabakiira kwija aha mukatukwasa kwija kushendekyereza omunywani waitu Benzini tukamubeereraho Serebu wa Mbarara. Akaija yanshanga aho ahu ndi twashutama twagaaniira, yangambira omurimo ogu yaabaire aine, yangambira ekigyendererwa ky'omurimo kandi naabaasa kukikyenga naakikunda. Naashanga ngu ekigyendererwa eki yaabaire aine n'eky'okubaasa kukwasa nari shi kuyamba abaana bato, eminyeeto nangwa n'abantu bakuru aha kakooko ka siriimu. Abaana bato nibaza aho banywa enjaga, barugaho bari omu geto tibakwenda kukora, nomuha omurimo takwenda narya sente nyingi kwonka takwenda kukora. Yaaza ahu yaagambira ebintu bingi nabaasa kubikunda. Nagira nti mbwenu eizooba eri bwanyima yokungira ngu aineho birthday nagira nti nitubaasa kushutama tuganiireho kandi turikutubaasa kugira ki? Kuyamba abaana bato abari ahansi aho abariyo nibakura nangwa n'abantu abatakubaasa kwebaasa kubareeta omu muhanda guhikire tukareeba oku twakubaasa kugaruraho embeera nungi omu sosayate. N'ahabw'ekyo ndiho nyowe kukwatanisa n'abantu abu abakwenda kugyenda omu maisho. Amaarwa nibabaasa obutaruga kwonka nibabaasa kukyendeeza. Amaarwa nobaasa kutagaruga kwonka nobaasa kukyendeeza waaba wabikora nonywa enjaga, enjaga nobaasa kugirekaho nari shi waaba nokira omu kasheeshe omu ghetto at least gira omu kasheeshe obanze ogire eki wakora then obaase kuza omu ghetto okyendeeze obwire bw'okuha ghetto obaase kubukyendeeza. Nobaasa kuza kufuna omurimo gwona ogu wakubaasa kuba nokora otahika otahika nofuna sente nyingi kwonka oremereho na bwanyima nobaasa kugira ki? Nobaasa kufuna sente nyingi ezi orikwenda. Nomanya abantu abatsigazi ebiro ebi naanaga sente nyingi atakozire. Kwonka nyowe ndiho nka Kaganga Fashions kukwatanisa naabo abarikwenda kukora, abarikwenda kwetunguura kugira ngu tubaase kukwatira ahari abo. Ekibi. N'ahabw'ekyo Benzini, nyowe ndiho nk'omuntu, buri buri eshaaha yoona waaguma waanyeta, waagira oti haine ekyarema, naanye ninshaba tugire oku twatereeza aha, nyowe ndiho kandi kuba nkwine. N'ahabw'ekyo ka mpeereze akazindaaro munywani wangye nawe agire eki yaagamba. Yeah, kiri kitya mwena abantu abali eyo? Nsanyuse nyo amanya n'eddoboozi Zeddy Fashions. Nkolera awo ku Isana Arcade. Beyazini kyali wange kubanga tulina okwesapotinga mu bintu byonna era mu buli kimu. Ebisigadde Martin Fashions ebyange agenda bibagamba. Ok omwami Zedi webare kuteeka obwesige bwingi nokugira ngu mbaase kugira eki nayongyera aha bi wamara kugamba. Itwe nk'eminyeeto twizire nituteganisibwamu omu ngyero ezitari zimwe na zimwe oshanga tutaine ahu turikubaasa kuhurikiza eiraka ryaitu nk'eminyeeto so Beazini webare munonga ora platform ebaasire kucreatingaho speak out omuntu nakabaasa kurugayo akafuna ahi yagambira kandi bakabaasa kuhurira eiraka rye. Eminyeeto niitwe abantu abakirize waaza kureeba omu statistics y'eihanga, statistics records z'eihanga, abantu abakirizeyo ninga abakiriho nibeyongyera okukwata oburwaire narishi okuba drug addicts. Omu nshonga egyo, Ningira nikibaasa kureetera, nikireetwaho okushanga eminyeeto omuramo ogu waareeta, ninteekateeka buri omwe naateekwa kuganyirwamu nk'oku nk'oku mission yaawe egyendereire. Kandi turi ready okusapotinga, tukuri enyima nkaitwe eminyeeto, nituteekwa kumekinga sure kureba ngu twarwanisa ebikorwa bibi omu minyeeto. Naaba ningamba ekyo, abaingi nibabaasa kuteekateekyera nk'omu maarwa, kwonka harimu n'endiijo emize eri enyima. Like of recent twineho like I think buri omwe naine ekitugyenda omu ihanga twinemu like sexual harassment egyo nayo neeyiziramu omwe siko mwami Yazin? So mazima mbwenu niinyija buri muntu weena ari okwe media personalities abantu boona abariyo bariho batureeba kutushagika nkaitwe nk'eminyeeto tukapushinga ekintu eki twatandika kandi timukateerayo eibaare mukabaasa kutuheereza omukono gw'amaani. Mazima n'ahabw'ekyo niinyongyera kusiima kandi Byazini webare na na bataahi baitu boona abaija kutushagika kureba ngu twapushinga ekintu ekyo. Mazima mwebare nasiima. Omu bantu abu naatandikire nabo, MJ nabo barimu. MJ akabanza kungira ngu nyowe nakuteeza ebishushani by'okushaba obuyambi. Mbwenu akagara. Kwonka nyowe kuhikayo twakora nka furaya, obufuraya obu orikureeba, akagira ati oine kwemerera oti, ekishushani kikaba nikigamba, kikutsindika information omuntu naayakireeba. So MJ, gamba ekigambo kimwe bibiri then twakiire abagyenyi abaatujoininga. Tuhendere. Nawe West oragana naiwe turareeba niwamanya motto yangye ninyija kuyamba omuntu okunyamba kandi nintambura nomuntu okutambura so tinye orikugira manya oriya nomuhangada oriya ni celeb oriya ni star am not about a star ori star nori star owaawe notari star owangye. So that's my motto, I respect everyone so ninza kutambura naiwe buri kimwe kyona eki turakore ninza kusapotinga oku nkubaasa akantu aku nkubaasa kuteekaho ninza kukateekaho ahi nkubaasa kukuteeka nimbaasa kukuteekaho ahi ndaabaase tibirikungyema Brad ninteeka ahi nkubaasa so nibyo ebyo webare munonga Mukama atuhe emigisha omu bintu bingi ebi turabe nitukora. Happy birthday to you. Aha so nibo abo abantu abu natandikire nabo ogaitseho na Asuman, Asuman nako akasigazi aka aku mukureeba kari kainemu amatu mahango omu katwe kwonka niwe arikuba nakora obufuraaya obu tihaine buri kafuraaya aku akushohoza naareeba kugira ngu it is nice art work so ori akakuheza kumpa ebishushani abo abasitami aha nimumanya eki bakumanyisa bo. Tiky'obuyambi n'eky'okuyamba. So ka akora furaya egyo ekikworeka nawe ni part yaitu nawe ekintu eki na ari omwe omu baakitandikire. So hati abo abandi abarimu Nikiri na Naimwe Media, abarimu KR, abarimu Elite, Mukiga TV, TV West, Radio West na Sky TV, na Daily Monitor, Great African Radio, n'abandi mwena abaija, Joan, muri bamwe abu twayeta kugira ngu mutujoyininge tutambuze ekintu eki. Ondiijo omuntu ou naatandikire nawe owa Wanyeba n'omushaija w'eibondo kwonka akiri muto nibamweta Shai Omar. Shai ni poromoota so nawe nkatandika nawe ekintu eki. Takukira kuza munonga omu kamera ahabw'eibondo rihango kwonka n'omuntu w'amaani. I respect you bro. So hati imwe abandi tutandikire aha beeshongozi bari hariho Nikiri president w'abeeshongozi Kabaka Saimo Western Uganda, abarimu Miss Ankole, abandi barimu Kyamadidi. Kyamadidi Eshaaha egi ayemereire omu kintu kihango munonga, omu bitiinisa bingi by'enjawulo nyowe nikwo ndikubaasa kugira. Ahabw'ekyo eshaaha naanye n'aha Kyamadidi nimba nyine tiimu chairman, MK, nimba ngiine aha. Kandi ndi omuntu wa MK, ahabwa MK kukunda eminyeeto naanye ndi omuntu we tinkaayenda tinkushereka ekyo. Nimba nyine aha Honarebo Rwita, nimba nyine aha Honarebo. Hoona Rwabugaari naaba ari aho. Ogwo n'omuntu w'amaani noobaasa kushobya eiziina. Nimba nyine aha Mary Asiimwe. So nooreeba ngu nimba nyine aha ab'amaani na Kyamadidi we kenyine waagamba eiziina Kyamadidi ensi neetetema. So nimba nyine omuntu w'amaani. Kyamadidi niiwe oraaheruke ninza kutandikira ahari ori. Oturamutsye eiziina ryawe n'eki orikukora then tuhereze aho. Eiziina ryawe ohereze ogu then tuze aha. Yeah amaziina Oyaka Nation yeah ninduga Fort Portal and I've came to support Beazin speak out happy birthday bro. Thank you. Thank you so much you go call me Ronnie 256 nyowe nogu omushaija twaruga Fort Portal manya ensi nihare kwonka twagyezaho ahabwa munywani waitu ogu. Otuba titukubeera ebi ebintu tibiriyo you live the way you want kwonka we just thank God because you're here happy birthday thank you so much. Mpeera champion agamba ogu. Mukama nabakunda Yesu asiimwe Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Eeh kansala ssebo nze ebintu mbimanyi Amazina ngago nibanyeta Nick Lukembo ndi Western Champion Omugango Hit Maker Nomanya Miriam Mweshongozi obu bakugamba obu bakugambira ekintu nkahika ninyimukiraho because I received this message it was yesterday Mbire ntaine eki ndikukimanyaho. Ka brother ansindikira ka message angira ati kanu oine kubaho oba noyenda oba otakwenda and I had to respond because turugire hare tukwatagana kandi turi kumwe so nanye egi enkuru I'm behind you bro kandi nomanya ekya Uganda hati nibibi England niyo England England na USA emibazi turakigihereza so hati mwine kwesortinga ga amazina nibayeta Mikelekembo thank you. Yeah Isman Kebo amazina manyire Kabaka Saimo kandi ninye president w'abeshongozi aba Ankore Greater Ankore that is Uganda National Musicians Federation kandi arikuhurira omukuru Ebenezer Musuuza ningashi Uncle Kenzo. Nashemererwa Beazin is my he's been my good friend ahabw'akaire karaingwa kandi ku anteereire nawe nakimanya ekyakiireho tindaze kutondoora bingi but finally nayeshanga kandi nagira ngu nteekwa kumuteeraho na n'abantu b'amaani. Thank you for engaging my sister Winnie she's here nawe haine ebi tubaire niturwana entaro zaitu mpora mpora z'entunguuka zitari za nanka. Uncle Champion na journalists nimbanza ku appreciatinga journalists there is a wave ya ya journalism oku erimu neeza aha rurengo orundi omu western Uganda I appreciate ekyo ninkisiima for in the first place kibire kitabu but there is a wave erimu neyikaho Kansara Media Zini Rwama and some other sisters and brothers of mine mwebare munonga and keep up the spirit hariho ayabaire nankangakanga ngu nyowe me am not approachable But that is a, I think is a mystery, I'm approachable. Anyone who wants to approach me, well, in fact, when ekyokura nonyenda wa approach me. Coming right to your cause ya speaking out, ekyo ningira netwataho nk'eminyeto kandi we are the right society nk'oku turi aha abashemereire kurwanirira that cause. Ninkupromisinga using my office akaire aku ndaabe ndiho na kansara w'omu ari aha kakiiko ako nawe n'omweshongozi Okamutaho ota? endongozi ey'oku omu magyezi so nawe ari aha kakiiko kangye aha cabinet yangye. Tenda So, muteerire. Tenda muteerire kungumiza. Eh, it's okay. So, nituza kurwana kureba ngu twagira eki twakwita aha cause yaawe eya speaking out kandi ahi turaabe nitubaasa nka abo nka brother MJ okuyamba nakora ki? Okuyamba nagamba. Kureka eki naaba niinyenda kuhaburaho because muri turi omu age bracket emwe almost tukagira eki twahunguza amaisho. This cause n'eya youth neekwata munonga aha ki? Aha minyeeto. Kandi twaba twenda kucenginga youth, tureke kugyengenginga munonga omu politics. Tureke kugyengenginga munonga ki? Politics. Politics, Ugandan politics are too dirty. They are too dirty and every time they are dynamic. Awetegyereza? Don't front to preaching the positivity among the youth and we are very sure they are going to change, God willing. Muri national okunyeta. Mwebale munonga. Nawe njaja kukyabo. Mpeera Queen. Buri w'omukitiinisa kye rwanyeta wenyine wenyine Miss Ankole. Birazimu munywani wangye, nimbanza kukwendeza amazaarwa marungi. Thank you. Kandi okusiima ahabw'eibara eri oriyo nooteeka aha minyeeto. You're surely doing a great thing. Media personalities nitubasiima ahabw'okuba ku ogye waaba mutari aha titwakubaire turiho. Omurimo ogu oriyo orikukora n'ogw'amaani munonga. Okwija aha Ndi ku muranga TV. ogwa Speak Out nikyo ekyoreeza aha minyeeto. Baizire nibagamba aha minyeeto, they formed groups ebirikukwata aha minyeeto baagamba we've spoken but Beyazino okwija akaruga akagira let's speak out as teens. Ningira nawe haine eki areebire ngu haine ekirakore ki ekirayongyereho. Kandi nk'eminyeeto ningira nitwe nituba twine challenges zaitu. Ezo challenges ezinkwamanya ezimwe nituzereetera, ezindi maybe zirugaho, ezindi zireetwa nk'abazaire but itwe nk'eminyeeto nitwija tufuna tuta solution y'ezo challenges? Ekyo ningira nikyo Beyazino agira akagira let's speak out as teens. Twareka drugs, tukareka whichever things ezi barikugamba kugira ngu itwe tukure na nk'eminyeeto, nogira nituhabura kabuki. If we are to speak out ningira eky'amaani twaza kugira ngu tugambe nk'aha minyeeto kugira tubarekye ebya drugs tuba turikutandikira omu mashomero, that's my opinion nk'okugamba coz these institutes ninga za secondary schools you can talk to them oze omu ishomero ogambire n'abaana ogambe n'eminyeeto coz mbwenu okureeba ngu tushemereire kuba nitutandikira ahabw'okuba omwana naaza kuruga omu ishomero either yaaza secondary aza omu certain institution secondary they are limiting her nibagira bati ahika omu institution ashangye aine freedom eye, she has the freedom to move out, she has the freedom to do what eki aine kukora kyona. Ku araaze ashange like she's capable of doing everything, ntaratandikire kunywa drugs, ntaratandikire ki like moving out, aka ezo endwara eza HIV itwe niturwanisa ntaratandikire kugiihira omuri ezo groups ezi aratandikire kukora ki ezi so ku nitugamba n'eminyeeto n'okugamba you start Tokuza kungira ngu oza kunywa na Berazini omuri ebi akukora, nobanza oreebe ebi abanywani baayina baayine nibamuyamba ki? Bamutiire nkahi? Nawe okumwega kugyenda kuza omu drugs ninga? So surely Berazini aha kintu ky'eminyeeto ekyoreeze speak out I think nikiza kuyamba nikiza kutuyamba nk'itwe nk'eminyeeto kandi nawe obu bari supportinga abagyezaho kwija aha nimbasiima munonga. We shall give you any support that you need. I'm behind that and I will give you support. Thank you so much. Welcome. Yes, muteere omungaro. Yes, thanks so much, my queen. Actually, our queen, batakagira. So, eshaaha egi ningira twakire guest speaker. Our guest speakers, they were three. Hariho Chama Didi na Ichabod hamwe na Davidson oku naabagambira. Chapu chapu mbemwizire nibo bari okuruga MC. Kwonka nooreeba Eshaaha ezamureeta, ogwe mukyari wangye, by the way Chapu Chapu n'omwe n'abo abantu abaine omugasho aha brand yangye. Omwami Beyazin, the initiator of the topic of today. Amaziina gangye nibanyeta Ronald Kyamadidi. I'm a business man and as well I do businesses. Ninkora businesses but am well known in the side of politics. Ku naareebire omuramwa gwa Beyazin, Beyazin nkaija naamanya, okukumanya nkaija naakumanya nk'omuntu ari creative. Omu sayansi haine ekintu eki turikweta innovation. Innovation ni nk'okurongoosamu. Nk'egi kamera yaaba neekwata ekishushani nka ihangwe, noobaasa kweta the same camera oshange ekishushani eki erikukwata ihangwe nikyo erikukwata nyekiro. Kandi ku naashangire ori innovative because okanyamba omu businesses zangye, okwokira kureeta shows, nkonekitinga aha b'eshongozi na n'ebindi. Kandi tukwema ogu, naakwesiga, ogu Beazi n'omwana ari transparent, noomanya bizinesi ezi twire nitukora hamwe, ninkuha bizinesi kandi nkakugambira okugumisiriza nooreeba kwakusya kandi nimpamya Ruhanga naaza kukuhwera. Omwe omu abaingi nimbamanya most especially nka media houses zoona nimba ninzimanya, aba media ntwire naimwe nka Amoni na n'abandi. Kaganga Modern we ntaaha nimuhurira kwonka namureeba Kaganga noomanya mbe ninsapotinga I started to support youth actually youth waaba oine business waaba oine business youth yoona ei oine let's get let's share contacts nkiijo twaba twine any political functions ninkira first priority kugiheereza abaana abakuba baine business and another thing Eki ndikwenda kutandikiraho, omuramwa nigugira ngu drug, it is drug abuse. Eki ndikwenda kutandikiraho, ekintu ekikubanza kureeta high rate of drug abuse n'okubura eky'okugira ki? Eky'okukora. Niinyija kubanza ntandikire aha minyeeto. Chameleone akaineho ekyeshongoro akagira ngu okaabaire noobuuza ngu oriya naakora ata, naiwe nookora ota, mwena mukeega mukagira ki? Mukafuna. Ahabw'okuba na omutujja akagira ngu Bobi Wine yava e Kamwokya nareeta eryato ery'akabenje. So harimu abaana abu nareeba omu tawuni nka ogu n'omubaziizi nabaziira suuti agipangisa akora esente. Omuranga twaza kurwanisa drug abuse eky'okubanza n'okubanza okagambira munywani waawe oti haza nomanya ngu wareeta sigiri y'enyama Bwahika omwebazo bagiteeka nka ahari agayaga hariya ninga ahu ebaara weena. Actually eminyeeto teine approach kushanga nkati nk'aha hariho ebaara kwonka oshanga nka hariya nibenda nk'omuntu orikwoza emotoka washing bay but hati omuntu ku akubura eky'okukora areesa anywa amaarwa ngu gamwiheho ki? Stress. Kandi ekyakandi haine abaine talents baabo nka MC Chapu Chapu nyowe nkamumanya kare ngu MC Chapu Chapu omu covid tukaba turi hamwe twahika aha n'ebi twakozire aine talent buri omwe aine talent kwonka ekizibu eki twine n'oku n'oku developinga oku identifyinga talents zaitu. MK arikwija omuramo gwe keri entertainment and developing talents kwonka ebya politics noreeba obumwe tibikuba biri reliable. Hati twinemu abaana ab'okushanga naamanya omupiira nk'eki mwagamba. Kwonka akiheza kuzaana omupiira, obumwe talent ye tiyaaba identified, akyehwa amatsiko, agya ati reka ndeese, nyowe n'otwarwa ensi egizire ki? Endemire. Waaba nooreesa orikunywa amaarwa maingi, ekikuhendera noohendera actually noohenderera kyamugora ninga rizira because obumwe enjaga neeza kukumisleadinga okurungisha ngu otashemereire kuba noogira ki? Nookora. Kwonka eki nkwenda kuhabura ahari munywani wangye Beyazin, oine ou oine omuramwa, oine okubanza okamanya areas eziri affected niziiha, reasons niziiha. Oine okuhandiika, Beyazin manya eki twakikora kugira ngu kuturaruga aha kirugeho. Nitwenda ebintu ebikurongurasitinga. Haine ekintu eki turikweta a project. Waaba notandika project, Nooteeka kuba ogidizayiningire eki erikuza kukora n'ehi erikuza kuhenderera. Nangwa naiwe waakufa nka hati, oba noomanya oti purojekiti nyinemu ogu n'ogu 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 n'ogu. Ahabw'okuba esente zo nooza kuzibona waaba ori strategic because reebera aha kya Save River Rwizi says akakitandika ijo omu kakyerera atari naagira ki? Naakigarukamu. Kwonka eky'okubanza nooteeka kumanya buri omwe omu capacity ye. Ekizibu eminyeeto twinemu ekintu kimwe, oriya naakumisinga ati, Aa, chapu chapu. Ati ziriya Beyazin tihaine eki araabaasa tumurekeho. Iwe omanye abantu abarikuza kukuyamba omu kintu eki nibaaha. Noreeba nk'ekintu kya Save River Rwizi ekiriyo nikihika. Kampani z'oku zikusiponsaringa watandika na Pepsi. Eky'okubanza, abeebembezi eki bakutiina, eminyeeto omwe neereeta ekeetinga akasente. Ningyenda owa Rwita, Rwita is willing to support. Actually nyowe noocuma omu kyaro oge na ba Rukara nibabaasa kuteekamu esente. Na ba More nangwa n'abandi na ba Bata nibabaasa kuteekamu ki? Esente. Kwonka omuntu naamanya ngu yaakuha emitwaro ye 40, ku yaaza kuhurira yaahurira ngu sipiika we tekigira ki? Tekiriho ngu Beyazini eizooba eri baraaba bamuhaire miriyoni, yaaza omu baara, yaasinda, yanywa ebiki munaana, ebishushani byamuhika. Bituushire ku omwana otuuriire kuha esente ruriya. Nikyo okureeba nka hati na waaba nootandika ekikukira kuremesa abeeshongozi na n'ebyo ebindi ahabw'enki abeeshongozi ba Kampala nibakyakubenefitinga omu gavumenti. Bo nibaba bari much more organized. Ogu naatandika, nk'oku mwamanya ati nimubaasa kutandika mugire ngu egi ni speak out, mugire twinemu nanka na nanka. Ogu naaza kupureyinga eki apureyinge eki. Esente zaatandika niziija. N'obu waakuba oinemu emitwaro abiri, noohurira akaganga yaaguruka ati kashi emitwaro egi ashatu, ahabw'enki nyowe ntakariireho gumwe? Esente zo noobaasa kuzireeta kwonka accountability egire ki? Ekurema. Nainga oshange nabwe oine ekiteekateeko ky'okuyamba nkaiwe nk'omuntu ahabw'okuba hati nituteekateeka nibaija kukubuuza nka area because hati waashutama gye noogambira Rita oti twine rate y'abaana b'abaishiki abakureesa Abakunywa amaarwa abaahika omu ha rwiko osita kugidizayininga niwe omutwara ogire oti egi eri egi n'egi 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 mbwenu areeba ngu wamukonvinsinga okikaruka omugyezi harimu akajoka harimu abaana baingi babaire baine obwengye nangwa omwe na school drop out akashomera Mbara high school senior four senior six aine degree rw'okwakusha Kandi mpindwire abantu bati na bati nahika, kandi abu nagambire nabo. Eki ekyo timurimo gwanguhi wakora press conference kwonka okukora actions oka attractinga abantu bakakwata omuramwa gwawe because esente zo gavumenti neyo eziine kwonka neyo nemanya ngu kuyahendera ezitiire ngu mukikora nkabeshongozi nibazireeta esente zitwarwa omuntu ogu omukasheeshe areeta Range Rover esimu zaija ziburakilistinga Ayegyendera. Mbwenu eky'okubanza aha kintu ky'omurama gwa Beyazini, reka tu identifyinge buri omwe eki arikubaasa. Kandi nyowe nimpabura kugira ngu nk'omukumanyana na mwayenda nimutandika aka sacco. Hati mwaba mwatandika aka sacco kanyu akanyu na kanyu, buri omwe yaaba naateekamu omutwaro ogwe, kiri registered, kiine certificate, nikiyamba omuntu kuteeka esente arikumanya ngu na account egizire ki. Ero haine omuntu twine ekigombe akaija tumureete miriyoni makumi ati niinyija kubaha miriyoni 30 mugyende mu registeringe nyinemu abandi baana. Bakanga baagira ngu miriyoni ashatu ku ziriije itwe nitwenda tuzibagane. Nyebuuza omuntu ku arampe miriyoni za ashatu bakazibagana hati nyowe omukago gwangye gukafa oweye hati kandi haine ebi mbaire nimbenefitinga so omwami Beaziini Nimuteeka kusitama nk'oku omwishiki ou identifyinga banywani baawe. Ekintu ekitariho eky'okuza aha kamera kyonka kikaba kiti. Iwe mbwenu ogire vision otandike nofuna abaana bakumanya kukora research, bakora gye research reports nungi aha drug abuse, norora NGOs, not only government by the way, norora na NGOs notandikira aho. Timurareba nk'oku Muhangi obu yatandikire comedy store? Comedy store actually comedy store eby'okureeba ebyo n'omuri za Pepsi n'ezindi. Muhoozi esente ezi arikuteekamu tizikabahoga. Esente ezi Muhoozi arikuteeka omu Alex wangye tizikabahoga because he is organized. Actually nimanya ngu ariyo naakora nka Balaam. Ogwo omwana eki ariyo naaza kukora because aine vision ye. Obu waatandika ekintu eki okiihemu politics kibe real, kitandike abantu bakujoininge, okiigurire omukutu, tukifollowinge, kigire vision, oattractinge companies, tukuhe amaani kandi oronde abantu ba planners Baze bakipuraninge bakidizayininge otabaho wenka oshange nokyeba omu ma offices kiine report kiri registered nikimanywa noza kushanga nabantu abaheru omu diaspora across the oceans ahabwokuba drug abuse. Bobi Wine manya obu yatera kye ekyeshongoro kyokugira ngu ndipo na ghetto nazigara kaihura esente ezi yatire omu kintu ekyo na gavumenti akakigoba munonga So hati iwe you have the right people omu rushaka harimu na n'abakureesa n'abakukora ki. Baarugayo bakaza aha camera bakagira ngu twine banywani baitu. Mbwenu be strategic. Ekintu eki kikwiheyo kiiheyo n'eminyeeto ohindure ensi. Actually you end up becoming like a member of parliament. Mbara ndatambara ndatambara kandi kyayamba ensi. Kitari eky'okugira ngu kyaruga aha camera. Tandika okore research yaawe omanye areas eziri affected Batandike kukugamba aha TV bakuhostinge, mushatu ka nkugambire. Waaruga okaza owa Ruto okamugira oti niinyenda puroguraamu ya TV West kushoboorora eminyeeto omukazi ori omu ofiisi ye, twine abaana bari nibareesa turiyo niturwanisa ebi n'ebi n'ebi, oine abaishiki n'aboojo. Mbwenu ogwo yaaba atakuyambire okaija okangambira ningira nti nawe ogwo kandi yaaba ekicuri. Kwonka hati nikirugiirira oku oramarketinga ekintu kyawe eki, okakipackaginga na transparency eraabe ekirimu na vision ei ogizire ki ei oine. Ekya kandi niinyenda kuza aha kintu kya economy eky'eminyeeto. Namunonga nyowe naaba ningamba nimbanza ngambira buri ogwo omutsigazi niimumanya oku. Abantu baingi nitwija omu tawuni na weena noobaasa kwija aha kituba ky'amakara oine sente ibiri zitakushushana. Noomanya Amoni nka nkiri kwija owaawe, Amoni nyowe eki nkukundira nookimanya, you are a developmental. Eihangwe eri abantu oshemereire kufuna eky'okugira ki? Eky'okukora. Ku oraabe oine kamera nk'egi okagiteeka okwo, teekaho akahoteeri. Ekya kandi waafunamu akasente gura akabuzi ogire ki? Okasindika, okariisa then ku okufuna eky'okukora na n'amarwa noogira ki? Noogakyendeeza. Ku okuba oine eky'okukora hati ka nkubuuze nk'omwami Kaganga naakuha suit yangye niinyenda ogibaziireho ndiyo ninkuteerera esimu, hoona waaba ori omu barata okwirukangayo kandi waaranga bizinesi neefa kwonka obumwe hati nk'ezi eshaaha abaana bari omu bitanda bagizire ki? Babyamire. Bariire omu mabaara haza baine n'obwengye kwonka obu baine obwengye Iwe mutaahi weye niiwe oshemereire kumuyamba okamugira oti kwonka ahabw'enki takutandika ka bizinesi aka? Bizinesi tekwenda sente nyingi. Kaganga noobimanya mbwenu obu otandikire na shilingi zingahi? Oizire ngu haine miriyoni Actually ka noogira ngu obugaiga nibabusikira, buri mwana w'omugaiga akaba ari ki? Omugaiga. Ka noogira ngu obugaiga nibabusikira, sente bakora nkore. Kandi guruupu ei okugambira munywani waawe ngambe eki ogizire ki? Ekyo kandi waaba nootunguuka nooteeka kugira abainazi. Na nimwe omu basereebu nka ba Digiri abaatandikire kutunguukaho. Yaareeta emotoka oriya naagira ati aah tibakata esente z'abeshongozi nikyo zaaguriziremu ki? Emotoka. Nibagamba bingi bakora bikye. Omanye ngu waaba noodevelopinga oku muri aha n'okubeera nka turikumwine aha akaguru k'ekintu kikakwata waaba oine nikiza kukwata niinyenda kuteekamu amaani gangye n'obwengye bwangye bwona Kikaratureme tumanye ngu twagyeza. Niinyenda nteekemu amaani gangye n'obwengye bwangye bwona. Kandi abantu abakusapotinga ngizire ki? Mbaine. Na n'ebi bakuba nibeetaaga na ashuwarensi egizire ki? Eriho. Ahabw'okuba hati take for instance, noomanya ahabw'enki Balaam na Mawanda hati n'abamani omu Uganda? Nibo baareetsire MK Project. Nibo bagihuga nibo founders. Nibo bariyo nibagivuga, nibo bakusharamu tuze aha, hati itwe abandi turi followers abamwe. Nyowe ku orikuba oine amagyezi okagira oti nyine ekyambara nyowe ekyambara niinye naakitandikire birthday ya MK niinye na niinye naagikozire na Patrick. Ekyo nikyo na n'obu waakuzaho Stephen Kangogi akagira ati Kyamadidi nitukimanya omuri Mbarara niiwe waatandikire MK. Niiwe waamureetsire omu, atakarangiriire n'ebya birthday bitakagizire ki? Bitakiizire. Eminyeeto niinyenda turanzye hare. Nk'oku ogwo arangize hare akareeba ngu drug abuse kwonka ku araakisiga omu muhanda tihaine oraakikwibeho. Ondiijo naaza kukikwibaho, naagyenda naakikuzentinga nibamuha miriyoni 200 naija naakugira ati omuramwa nk'oku oraabe eshongozi nibiiba ebyeshongoro byaki? By'abandi. Mbwenu eki naanimbashaba, twaba nitutunguuka, Twihemu eby'eituma. Beyazini yaaba naakukyaraho omuhike ogye oti nankiraho. Yaaba MC chapu chapu ninkimanya ngu wakusingayo kuteera drive omuri Mbale. Ekyo ninkimanya eri drive nobu nakuba nyine MP nobu twakuba twine drive chapu chapu niiwe wakusingayo kuteera drive wona easy man. Kwonka ekyo ku nakigamba barabanze kukireeba ahaa Kyamadi yatandika ebya nanka nyine nanye MC ni bingi. Kwonka chapu chapu wamukwasa drive nateera drive nokikiza ngu yateera ki? Drive. Kwonka hatari ngi kakushara MC atandika kurwanisa ki? Chapu chapu. Nyowe reka nimba nimbireeba haine ahi tukuba turi ningira kuba nyine functions aah ngu MC mushareho. Nyowe tinkuyomba tinkwereka interest ningambira ahu orareeba ngu twaza drive otagiire ogu yagira ki? Yaafa. Period. Omuntu yaakukiraho muhike akugambire weakness zaawe. Hati nka online TV zikaija, Amoni yaagitandika, Mukiga yaagitandika, naiwe mwagitandika, kwonka nituba nitumanya eri the best erikunkorera eki nari aha n'eki. So ahabw'enki eminyeeto nitwerwanisa? Kandi obu turiyo nitwerwanisa, gavumenti eri ready kukozesa eminyeeto neetukozesa, they use us. Campaign tizahika na hati mpuriire mbarira ngu hati zaatandikire byizire. Buri hoona ariyo naaza kututeera esimu. Bamazire emyaka ebiri n'ekicweka atarikututeerera ki? Hati yaaza kutandika. Ati ndeetera abo. MK naija mbarara bakujweke T-shirt bakuteeze okwo. Kwonka okujweka T-shirt. Tindagire ngu eby'okubizamu n'ekizibu kwonka iwe oine muramwa ki? Iwe MK tiyaija waamushaba ki? Waaforowinga ki? Manya MA hati noobaasa kuba nk'ogu aine eby'okudizayininga aija agira ati Kyamadiidi niinyenda rwita mpe tiishaati enkumi ezi. Iwe ka tubikoze omu muringo arazaaba nazo reka nyowe nkugyenda naiwe kandi tuziteeke hariya waana nk'ogu hari omwana. Noobaasa kugira oti naanye hati obu okundeebera nkashoma fine art. Convincinga Rukali nikitwara edakiika ibiri, ibiri, ibiri kugambira Rukali nti harimu omwana n'owa T-shirt nooza kuzikozesa Kampala kwonka reka tumuhe project ya T-shirt orukumi aziteere muhikayo mugira ki? Mutiisa. Kandi business teyanguhi tekutandikira izooba rimwe ekazaaraho ekagira ki? Ekakura. Nyowe eki naaba nimbashaba omu kurwanisa ogwo omuramo ogu turimu Twaba tutakagizire esente nituza kuguma nitureeza. Kandi ku orikuba otakagizire esente nibaija kukweta omu baara buri omwe ngu akushengyerere. Kandi amaarwa agakuba gari aga busha otiinemu onywa mingi because to noza kugira oti shi ndagyende nkakyengyinga ebaara nkaza aha Rwampara owa nangurira ni MC chapu chapu ninza kugura ki. So twaza omu kuru twagira eby'okukora omu omuramwa gw'okubanza omu kurwanisa obutobokooza bwonko. Iwe objective ei orebembiize nokugira ngu reka tu employinge youth, buri youth agire ekyokugira ki? Ekyokukora. Kandi okugira ekyokukora nibaza kukubuuza tu identifyingire areas ezi bakugira ki? Ezi bakumanya. Buri omwe areete application ye agambe eki arikugira ki? Eki arikukora. Then ogaruke oyereke na budget nikyetagisa ki? Then hati itwe nangwa nkaaba politician Nyowe mbenda ngu tukore ebintu bya MK obu nakora omukoro gwa MK hariya nkanyisa abantu 30,000 nkakorekitinga miriyoni ana n'itano omuri Mbale okuhikaho omugaiga omwereka areeba furaya ati miriyoni ibiri zigira ki zigyenda nazo kwonka naguma nareeba omukoro ku guragire ki ku gurabeho noza kuruga aha ogire oti niinyenda puroguramu emitwaro 60 oba na Sky TV Nyowe nkumeho ndakutwarira akazuku akagaruka kaza aha TV akaguma nagira ki akiheza kuhika aha TV program tiyagira ki tiyagireeba so imwe mube organized kandi ekintu kikutandika na bantu bingi beyazire nobu wakufuna abantu abo kukikoza kukwata abana bakukijoininga kwonka okurwanisa ebitokooza bwonko otakafunire eminyeto ekaba busy ekyokukora nikiza kukugumira munonga identifyinga talents zabo abaana oganiire nabo. Kora omunda facilitation yokubanza kukora research ekintu nakoraganisa am going to mobilize 1,000,000 for your first research 1,000,000 by Monday noza kuba ogiine because niwe nagamba nawe then okore research obe oyine ki ebintu biri researched ahabw'okuba ni speak out nakagambo kagufu kwonka ebyokwenda kukora nibihango kandi noteekwa kukora za report. To mobilize 1,000,000 for this for this young gentleman for his project speak out mission and another thing after 2 months nyina tugaruke tukore press conference nk'egi atuhe report nehi twahika reka twehe emyezi egi ebiri ogwangye am going to mobilize funds and even me am going to put my fund actually today niija kuha emitwaro ikumi y'okutandikiraho then after 2 months niinyenda nk'oku twaba turi aha tugaruke itwe twaza omu mobilization nyowe ninkimanya ngu Beyazin ahu okwiha esente nimpamanya kandi naagamba nibaza kuzikuha kwonka nibaza kuba nibenda accountability. Ahabw'okuba abeebembezi nangwa gaakye abeebembezi hariho n'abantu abu orikugambira nkamugira nti eminyeeto because na n'abazaire baine abaana nibareesa these rich people nibabateeka aha counselling actually parents baine ebizibu by'amaani akwata omwana amuteekamu esente amushomesa kwonka oshanga omwana arengiire aha njaga takwenda kukora. Iwe waareeba ogu omuramwa waagutandika gye gukaba serious gukaba ogw'okurwanisa ahabw'okuba tikuza kuyamba gavumenti yonka actually some individuals Itwe twinemu n'abaana naitwe twinemu barumuna baitu amarwa gagizire ki? Gabaremeireho. So Beathine what you do ku turaarye ahari egi press conference nituza kushutama next week ninza kukora appointments n'abantu abarakuha esente okatandikiraho kwonka niinyenda okore research ninza kuconnectinga n'abamwe lecturers abari omu university senior experts ba research na munonga nk'ahari ezo za drug abuse Okore research reports nungi, otekemu areas, areas ezikusingayo kuba affected, then turonde na ba sponsors kugira ngu ebiro ebi ebya birthday yawe bitarikwebwa. Ebiro obe nooba oti nibwe naronkinga omuramwa. Ogwayambire abantu, nangwa tigurayambe Beazimu wenka, naimwe niguza kugira ki? Hati oba nk'oku muri nkekwata, nka hati oku muri, nkagira nti apo hariho appointment ei ndikuza kusiikinga eya eya Robert Rukaari. We nimumanya, nabagamba ebindi ebyo n'ebindi, kwonka naaba mwine nkabatwara nti. Ahabw'okuba eki murimu nikyenda esente. N'obu yaakuha miriyoni ishatu kaashi. Noomanya waaba nooronda esente, kumwe nooba ogiire omu function, 2000 niziba nizingana na miriyoni. Waaba waahikiremu ekintu, noobaasa kuba n'ezo n'ez'okubayidinga akatabo. So nyowe niimanya ahi ndaakutware kandi nooteeka tokuba na Seeza owaakora ebintu bye, actually Seeza agira ati naaruga aheeru ninkwera kintu kya kya River Reeds. Yaaheza kukora egyo function emirundi egi, Seeza naaza kuba ari international. So Beaziini na na banywani bangye ba Kaganga ba Modern let's go far. Eminyeeto mwaba mutaine emirimo ei muragye ei muragye terikuza kuruga aha maarwa. So nituteeka kupuraninga ekintu kugira ngu naaza kukubuuza mbwenu shi hati katugire ezi eshaaha bariyo babyamire waamugira oti otakanywa amarwa akakubuuza ati hati ngurira ranki. Hati kare mpeereza omurimo ogwire, kwonka mwaruga nk'aha mukakwata nka Dubai, noomanya ngu nooruga ogambire omugaiga mugira ngu Dubai turwayo busya. Omu mirimo ei oine orizavingamu emirimo mushanju kandi mukamuhika ebya omu carpentry nka hariya bishi iwe torikwenda abakozi noimuka mbwenu nibenda ab'okuguura niiwe okemployingaho babiri naanye nkemployingaho bashatu. Hoona ogizire ngu twakora rwikore after 2 months eminyeeto kikumi erugire omu maarwa yaafuna eky'okukora oba n'omurimo gw'emitwaro mwenda oba n'ikumi n'emwe Kwonka yaaba transformed kurugiirira ahu abaire ari status hoona nituba tutakozire omurimo so reka ebi naagamba tukipushinge Beazin speak out tugaruke aha emyezi ebiri tukore evaluation y'eki tukozire. Ebi naabigamba ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye kandi Ruhanga abarinde. Webale munonga mwebale Kandi nimpamya nikyo natandika nokubanjura tiimu ei natandikira ndikukora nayo ngaruka mpiga namunonga abintwire nabo omu media abintwire Turi bamwe abaine impact ninkiri nyowe wangizire ngu ahi twijire tukatandika ebintu ebi na kansara haine oku music erimu netambura speed So omu kintu ekyo, omu ngyera y'okupromotinga music yaitu yaaha, nkwatanise na Stubborn DJ, DJ Stubborn na na Shy Omar Promotions, twine non stop ya music ei tukuza kupremiaringa anytime soon. Nebaasa kushohora eriizooba ekiro. Music egyo nefeaturingamu hit songs Na n'ebyeshongoro byaitu by'aha by'Orunyankore. What does it mean? Nka ningaaniraho n'omwe oriku sapurayinga music aha music aba abakusheduwinga. Akagira ngu okurabyaho ekyeshongoro nikyetaaga ki? Ninkwata hit song nkikore ngiteho ngizaane. Nakiihaho nteho ekyeshongoro kya upcoming. Omuntu owaaba ahurikize ekyeshongoro ky'akabi ekyatwire naamanya takuhika naahindura station naataho ekyawe. So naagaruka akihurikize. So nikyo tugimixingire tukozire tirikuza kureeba ngu tukozire non stop y'orunyankore rwonka kwonka tubaire nitubara after after this one after after ekyeshongoro eky'amaani tutandike eky'ondiijo omwana wa ekyo nikimanyisa ngu tubaire nitubara kugira ngu naitwe turabyeho music yaitu non stop egyo hoona ahu eratambure platforms tuziine nikiba nikimanyisa ngu ekyeshongoro ekitutairemu nikiza kurabaho omuri ebyo ebyeshongoro Nimuza kuba nimugireeba. Kandi nimbasiima, mwebare kwija, kandi nimpamya ekintu eki eki twaronkinga eriizooba ekya Speak Out, it will be the best. Ka ngarurize owa na operatinga naija ahendere, tinkumara plans tuhendere time. Okay, thank you so much abaza ku attendinga this kind of function kandi Beazin webare kuteekateeka. Bakwiba ati harugayo chairman agira ati ateeka mbateereho omupiira n'okuma nituukanga aha kishaayi ebiro bishatu abatsigazi boona bakaba basiiba aha kishaayi omwe aza arugayo aruhire abyama then ku hahwireho ebiro bishatu abeeta ababuuza ati bishi ati omwakirimu omushuma Hatarimu akikuraara omu baara ngu inga nkana bwaki ngu turugaakya turuhire tukantubyama so thank you so much kandi I wish Ab'okubaasa kuba nibahika omu myanya etari emwe n'emwe, for those one who have the eye. I connect places like MCs, omunywani wangye Izeman Adams, imwe mwine emyanya y'okuhikaho at least you get that kind of icon to talk ninga shi ofune akazindaaro so it's good wateera eminyeeto tukabaasa kuba nituruga aha bitebe so in case if you have a question it's your time ogire kurugiirira ebi waahurira because naye class omushomesa yaakuba atamubuurize really I don't think ngu kimakinga sense so in case if you have a question nooza kugira nk'oku waabuuza then tureeba Berazin ah bagato. Noga MC Paul, Nk'oku naabagambira, speak out eza twakiraunchinga aha media but the mission ninga shi mission y'ekintu ekyo naku naabaire ningaaniira abu naabagambira nti naabandize okuhikiirira nkabagira nti target yaitu n'ey'okuhiitinga youth kandi all over western Uganda. So target yaitu neyoku influencinga tukakora impact tukarwanisa drug abuse na na kwongyera kujanjanza ehururu yokumanyisa akabi akari ahakurwara akakooko ka siriimu omu western Uganda yoona. So tikugira ngu kikome aha social media nikitandikira aha ahabwokwebaasa oku turi ahabwenshaho zaitu ahakuba nikyetagamu akasente nkoku Chairman Lydia nagamba kwonka Nitutandikira aha ki turikubaasa. I have a platform nimba ningikozesa. I have a following niyo ndikuba ninkozesa for the start. Kaganga aine following, Zed Fashions aine following, Martin Fashions, MJ Pro aine impact kandi aine following. So niho tubaire tutandikiire na na Nkore Media. Kwonka target yaitu na n'enshonga ahabw'enki twakilaunchinga n'okugira ngu tuze omu public all over Western Uganda. Webare munonga. Munonga kandi n'eky'amaani. Eky'okubanza nituza kukozesa na idea ei ei Chairman Didi yaheza agamba. Nikyo nikyo nyetiire abantu nkaaba as guest speakers. Itwe nk'eminyeeto hariho abakuba bakutukiraho kandi abareebire bingi. Nikyo naaronkingira kugira nti abo abakutukiraho abaine like factories nitubaasa ku influencinga omwana kandi tikugira ngu buri omwe orikukozesa drugs nataine hakuruga. Abaana abakukozesa bari omu mashomero. Omwana n'omwana w'eishomero nashashurwa tuition oba school fees kandi wakozesa drugs. Drugs ezo ahabw'okuba nonywera enjaga ninga kyona eki wakozesa you lose you lose your head mentally like oshanga wakora ekintu ekyakutwara omu kizibu ky'okukwatwa nka sirimu nk'egyo ei ngamba. The mission is after influencing them, telling them the negative effects of HIV and drug abuse then we look for the solution ahakuba tinkuza kugira nti ija kukuhereza omurimo nanye ndimu ninyeyiya ninga nibankoza ninga nimbaasa kureeba nimbaasa kufuna position eyi nyine omu kampuni ngire nti kwonka hanuya nitwetagaho eki. First of all hariho omuntu ou nituza kutandika kureeba aha Enkore Media kukora nawe she had been in this industry but Ebindi nituza kubi disclosinga kwonka influence etandikire omu speaker out. Nawe kuturaheza kusettlinga twatandika kukora nimuza kuba nimumureeba. Hati egyo niyo influence already eyi nakozire muresire twatandika kukora hamwe ahakuba she had been there kwonka ari omu bintu nk'ebyo nk'ebyo. So nimuza kuba nimumureeba. Ekindi hati nka TV already I know what you're doing. Omwana bari omu field nibahurira nibenda bafune skills z'okukora omu media. Nimbaasa kumureeta mwine academy then we talk. That is the results I think that will come out of the influence. Ekindi nituza kubanza tugaaniire na tiimu kurugiirira aha buhabuzi obu twafuna owa Kyamadidi n'abandi abaraabe nibatuhabura. Ahabw'obuhabuzi naitwe nitubwetenga aha myaka ei twine turikuteekateeka beyond. Mwebare munonga. In addition, nikyo waabuuza, ebintu ebi nibyetaagamu connections. Okugira ngu nyowe nkanye tinaabaasa kuha omurimo kwonka nimba nyine. Munywani wangye nka Kyamadiini haza atakukumanya kwonka nyowe ndikumanya ngu nayenda abantu abakozi. So kiza kunyamba ngire nti eh ogu omwana haza ogu omurimo nagubaasa Kyamadiini ogu aine. Nkwete nkutwarire Kyamadiini akuhe omurimo ogu. So nikwo kuza tukukwasaganya ekintu ekyo kugira ngu nobu oraabe otakumanya ahi nkumanya kwonka ahi nkumanya baaba baine omurimo orikubaasa kukora Baase kukusikayo kukutwareyo okore omurimo ogwo gw'okutuuza kunanga kweyambayamba kugira ngu twatakwebirudingire kukora ekintu ekihango tukatandika kwekugyetigyera emirimo eyaitu nk'itwe. Ahakuba at the end of the day our mission eri aha kugira ngu tubaase naitwe kucreatinga ekintu ekikubaasa kugabira abantu emirimo not kugira ngu tucreatinge tukite aha tukikwate omu ngaro kibe ekyaitu no we are trying to create something like Ekikuza kuha abantu emirimo tiitwe twenka. As a group itwe tugume omu rurengo rwa Western yonka. We are trying to engage people around our around Uganda kugira ngu nobu naabe ntari aha omuri Western nangye nka Karamoja mbe nimbaasa kugamba ekintu ky'enjaga ninga shi ky'ebintu ebirikuteekanisa obwongo. So it's not about kugira ngu nyowe mbe nyine omurimo gw'okunyenka. Abanywani bangye abarikukwata n'emirimo nimbaasa kubakonekitinga nindeeba we are clear. Yes. Cool. Nyowe ogu omurama wakureeta hati nyowe wantusya nkitandikire kweshongora by then kandi ninkyeshongora n'obugarama I have that song Kino ekiturya amahane kitumaraho Kyatandikira mu kibuga laba mu bato Kyatandikira mu bakulu laba mu bato Guno omulembe gwa leero gwo gwayitiridde It's like niyo situation ei tukurabamu kikaba kiriho kare omanye itwe tubeera noraba ekyana nga nogamba umm wano sigenda kuteekako just nanipa example ahakuba niwe ahabonire noreeba ekintu kikunyeronyota Ka nkwotsye ekiriize nikyekyo. Kwonka tokumanya waaza kwotsya ki. You understand? Hati wokushanga oteiremu nga omaze okutekamu kandi nyowe okugamba amazima we are in that thing nyowe nkagyezaho one day nkanywaho bakandezisaho aha njaga eh niho namanyiire ngu enjaari waginywa Oine eky'okuza kukora neekudayirekitinga mbwenu neekworeka ngu eky'okuza kukora nooza kukikora perfectly okukira abandi boona. You understand? Mbwenu neekudrivinga. Nyowe nka ninza kuba omu studio ndikuza kuteera ekyeshongoro kya Natasha Keizaaba. Hati omwana agira ati, K'okunywa aha chai, nooza kuba omweshongozi w'amaani munonga, nooba oine vibe, kwonka nka ndakye kufa kandi tindikyeebwa. You understand? Ahabw'okuba nyowe nka nkureeba, Ndeeba obwongo bwawe ngu eki oriyo nooteekateeka, ndeeba ahu orikuruga, ndeeba ahu orikuza. Mbwenu nyowe neekworeka omuntu ngu ori hare munonga, haine otakuteekateekyera. You understand? So, we love this. Beazen thank you so much, happy birthday big bro. Webare munonga, egyo n'ehururu nungi munonga. Eki nikyo waareeta, we are behind and we are here to support. Kandi na n'ekya music yaitu eya Western Uganda, webare mazima kukitaho omukono ahabw'okuba amaani ni maingi. Amaani ni mingi Western Uganda to the top thank you so much. So let me receive one last question then we call it a day. Thank you so much. Um, Cosby Nakayiga, Nation Media Group. I have a question. So much and in fact for your information I started or I got this idea early 2019 but now it is being launched today. 2019 I think I, I even by then I didn't even have beards, I was still. It means I have an idea, I, I had this idea way back. So I've been building it day by day according to my capacity. That's why right now we are launching it on media and I'm including more more prominent people after including this staff that I introduced here, including in, or I'm inviting or I'm calling for for the support and people to join me for this cause. That means if I managed to, to, to maintain my idea from then up to today, then how about after adding the other people? I promise that this one will stay. And it will make an impact. Second, the second question was? Unless you come there and be like, I have this is my project, but this is our project, it is my project, your project. Anyone can contact me or you contact anyone who was here, whom I introduced as a member of this campaign. Then nikimanyisa ku eki ekibiina ninga shi egi campaign, it is so far not ekibiina, tinkwenda kukyeta ekibiina, it is a campaign. Campaign egyo eriho okugumaho nituhurira gavumenti eine mission ya ending AIDS by 2030. We might even be having a good period we want to influence and make sure that we achieve our goals in 7 years. So you never know. We once had Long Point 256 and other campaigns that had ever existed. Tukwatanise nimwe, this one will work out. Tukozesa na ideas nk'ezi abantu bagamba, kukozesa connections, twa-influencinga omuntu, twamwiha nk'omuntu agakeejo, tukamufonera connection, akaija akakora nkaha. Harimu abaana baine talents, tufune omwana aine talent, tumutwara degree, amwegyesa okweshongora. Music is money. Akora sente. That's how we are going to do this. I think we sign out. Mwebale kwija, mwakora eky'amaani. Yeah, thank you, Mr. Diadi. I'm here to second your opinion, Mr. Biazin. So this project which you have initiated, it is a campaign we are launching. Eh? It haven't been established. So we are going to sit down and we jot down, we make a project proposal. Have you seen? We are going to jot down project proposal because this one we are just launching, premiering. We are premiering. We haven't started. So after initiating, after establishing our project, writing down project proposal, it's where we shall sit down and we see what we have in our project proposal, and we have something which we can present in front of someone who will be willing to support our what? Our campaign. By now, there is no way how we are going to approach over some over like any organization to support you when you don't present or when you don't possess a project proposal. Have you seen? So, there is what Mr. Chamarida have said. After getting that little money, we are going to start with project proposal. Then from there, it's when we shall be having what to present in front of our initiators or our supporters. Yes. When the project will start or when it will end, because the project proposal, it contains the time frame. Eh? The project has to be renewed after, over, it has to be renewed after 5 years or after 10 years. Yeah? You present what you have achieved in that short period of the time. So then in that project proposal, we shall cater for the youth, what they will be doing if we get money, if it happens and we get money, we shall be asking them, eh? Because everyone has his or her desire. You may find that this youth, but this boy, like for him, he wants to be a musician, he wants to be a carpenter, eh? Or he wants to continue with his studies. So you see, so then we shall get them and we ask them, what do you want? What do you want to be? What do you want? Then there someone will be willing to tell you that me, I really wanted to continue with my studies, but I failed to get tuition. So that's where we shall make a research and we solve all those problems. Thank you. Aha, ninsiimira kimwe buri omwe owija aha kandi ekipapuro nkinga eri izooba, ningaruka kweyanjura, eiziina ryangye ndi Berazin ZJ Celeb wa Mbarara ninzaarwa Ntungamo kandi eriizooba eri birthday yangye. Birthday program eri eti, eky'amaani ekyakiriho eriizooba ekya birthday kyahwa nikyo kyakiri eky'amaani kwonka hariyo ebi abaingi abahagizi bangye ninga shi banywani bangye bakweta okushemererwa. Hariho okushemererwa nituza kuba nitunywa otusoda aho n'amaizi na keeki n'amaizi gariho aho ag'okunywa na n'abakukunda kunywamu kakye tutakanywa bingi then nituza kugikora nkaye party ninga shi okushemererwa nituza kubugana aha Sante Bar and more Press for celebrations ahi turikukorera Made in Mbarara every Monday kandi every party yo niyo ekwatsire omunsi yoona. Niho turaabe turi niho twakora press conference twena niho turaabuganire. Mutakayebwa omu mwazo ninkuba ndi aha live aha Sky TV ninkusharaho keeki eya kabiri ey'okubanza twakugishara twaruga aha. Naruga aho ninkuba ndi aha Eight TV Naho nituza kuba nitugaaniira aha nshonga nyingi nizo zimwe eziri related na n'ezi na music industry. I sign out nimbakunda munonga mwebare mwena abaija mwakora eky'amaani webare munonga Kyamadini for honouring my invitation webare Queen, President Kabaka Saimo, Oyaka Ronnie n'abandi mwena abaija ba initiators ninga shi abatandikire ekintu eki nayaba njoiningire Mwakora eky'amaani media houses I respect you kandi mwebare kumpitamu obwesigye n'okunkunda so hati banywa niho turahenderera erizooba mukama nakora.